Hi guys, ingon ani ang atong gitsura kay nang limpyo ko. Bago pa ko na humaglimpyo guys, gikan sa laba unya ang mga arrangement sa bangko. Ako na sa giusab kay ingon ani ko mga guys murag mukuan nga akong kamot og dili ka usab sa mga arrangement sa mga bangko. Unya, manihapon na ta kay unsa na ron orasa. O patay pabahaw. Papay pa ni udto. Diretso ni pa ni hapon. Unya, mao ni ang sudan, mao ni ang sudan nagiluto sa ako ang anak mga guys. O udong. Tara. See, it's udong. Ang subak ani kay sardinas. Way lain sudan kay way lain mas. Way laing sudan guys kay way laing masugo. Unya. Nagkaundre ang ako ang apo niya, nagtanog sa lida oh. May kay ni siyas tanan niya. Relax ra jud kay ni siya diri dapita. Oh. Nya mukaon ko guys, mao ni ang bahaw nga ako ang kanon. Napari diri kanon sa ilawom. Nagluto na kog saging gabi so mao ni siya guys. Wa mahurot. Aw gamay na lang kaayo no. Nya may na kani siya muhungit guys oh. Paningot ko guys. So mo ni wala ko ka himo og video nga kanang murag tarong-tarong guys ba adto sa gawas, wala pa ko ka laagron didto sa gawas no kay ang laba ko guys kay kapoy ning basta naa nato guys sa mga babae mo ni ang mga sakit sa mga babae no basta naa nato no kay kapoy kayo ilihok. Unya ang ako kay basta naa na ako mga guys, di man jud ko mo lihok magsigre man ko higda no nya di man jud mahimo. Abog kaayo, grabe ang abog. So mao ni nang limpyo ko i-arrange sa nako ang mga bangko. Sus maglibog na lang ko mga guys kung unsay akong ano no kay gamay ra man guni ang space sa kanang amo ang balay. So mao ni perting abuga. Wa pag jud tay ligo. So karon taon ligo ko ay bahala na kay alimuot kista na di magsilbi matog nga wa tay ligo. Wala tay hugas na akong mata kuangan pa jud kay sa tug. Oh, natug ko ganinang ganinang buntag na alas 7. Ya mato mo mata mga alas 11. Mao ni resulta sa ako ang kuan mata. Mao ni ang lamisa ako nasa gibutang diri sa dapit sa may kanang unsa na pultahan. So mao ni siya guys. Perting kapuya limpyo. Wa jud limpyo nga dili kapoy no bisag unsa nga liho kapoy man jud no. Nya mukaon na ko guys. Kay gutom na kaayo no. So diri dapita magsukad ako. Babush mga unta niyo guys. Magsukad ta guys. Kay mukaon ako. Let's eat mga unta ninyo tanan. Mo ni siya noodles. Tuan ni siya nang unsa ni siya? Udong.